Ta kere esaki ta bay genera hopi mas trafico for Alemania y Belgica tambe. Nos a papia cu e director di Arkefly, e ta bisa mitar ta e Hulandesnan, 25% di Belgica, 25% di Alemania. Ta un cu cu ta factible? Si, mi ta kere cu si. Bon, nos calculacion no tin cu otro, pero ta mas o menos den e range ey. Nos ta kere cu por ta un tiki mas cu mitar di avion lo ta Hulandes y un porcentahe lo ta di Alemania, un porcentahe di cos. So, den cuadro di vuelo nobo aki tambe nos ta bay enfoca tambe un tiki mas mercadeo pa e vuelo specifico aki na Belgica y na Alemania. Ah, cu ta bay na promocion? Si, claro. Pasobra Den ki forma? Esey no ta determina ainda. Nos tin cu, laga nos bisa, caba di concretisa e plan hunto cu Arca, cu nos ta bay haci promocion pa vuelo, pero e intencion ta pa nos focus riba Belgica y Alemania tambe, aparte di Hulanda. Nos ta cla pa ricibi e turistanan di e mercado nobo? Si, pasobra nos ta ricibi nan caba, manera bo sa, nos ta ricibi alrededor di casi 20 mil turista aleman pa aña caba na Corsou. 19 mil y pico, casi 20 mil. Y nos ta ricibi tambe un basta mil turista for di Belgica caba tur aña. Kiermen no ta un mercado nan nobo, pero e vuelo aki ta duna e posibilidad cu mas facil e turistanan aki pa cruza frontera y bin cu e vuelo. So awor aki, laga bisa, di manera cu e vuelo nan ta, nan tin cu of core bay Schiphol, of nan tin cu cue por ta di nan ciudad, sin conexion na Schiphol pa bini. Pero vooral e ciudad na frontera di Hulanda, cu Belgica y Alemania, nan por drenta na auto, cruza bay Eindhoven y subi e vuelo pa bin Corsou. Ok. Un compania Hulandes, e di Belgica y Alemania, nan ta gusta bay cu un avion di un otro pais of esey por forma un obstaculo? No, mi no ta kere un problema. Con bay bin, Arkefly ta un compania cu ta forma parti di un grupo mas grandi, cu ta e grupo di TUI, cu por cierto nan tin afiliacion na Belgica tambe, cu ta Jet Air, nan tin TUI Fly na Alemania, kiermen no ta un marca desconoci, pasobra e logo nan ta mesun cos, e nomber so ta cambia, cu no ta algo desconoci pa aleman ni pa e hende di Belgica. Ta un compania toch cu nan conoce den nan pais tambe, cu ta e compania TUI. Y Arkefly ta parti di e compania TUI. Mi no ta kere un marca asina desconoci pa nan.